Baha na naman sa lugar namin, oh. Oh. Pag-uwi mamaya. Baha sa lugar namin, oh. Grabe, sobra, oh. Oh. Yun, oh, kawawa yung motor, oh. Lubog, oh. Dito ko sana sila pagpapracticein ng langoy, eh. Mga kasama ko kasi di marunong lumangoy, kaso lang iba na kulay, eh. Oh, grabe baha. Oh. Sobrang baha ba. Oh, lapit sa Macdo, oh. Oh. Yun, may kotse dadaan, oh. Baha yun, lulubog ka dyan. Nako. Lulubog ka dyan, boy. Yun, oh, baha, oh. Yun. Sobrang baha, eh, oh. Yun, oh. Nandun yung mga motor sa may ano, gate. Sobrang lalim kasi dito, eh. Hanggang ano yan, hanggang liig. Sobrang lalim, aba. Nakatakot, eh. Sobra. Baha yung lugar namin. Nasa yung motor kong mamahalin. Ayun. May kumot. Sir! Aba! Dumating ka na, sir, ah. Baha. Baha, oh.